Oke, bolo Ceksound BP audio. Lokasi ini parane selatan markas. Di setiap tempat di mana ada terang, di situ ada kegelapan. Untuk melindungi yang mencintai, dendam tidak akan muncul. Ini adalah hukum yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain, saling terkait. Result Music. Di setiap tempat di mana ada terang, di situ ada kegelapan. Untuk melindungi yang mencintai, dendam tidak akan muncul. Ini adalah hukum yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain, saling terkait. Result Music. Tak sepil no operator ada Mas David Bilzat positif ya. Kapan mulai? Tak mulai ki? Apa Agustus ben? This is audio hour of Mega Plus featuring Didi Jantri.
Horror Balap Official Production. This is Bintangperkasa featuring 69 Project. Lokasi ini di Bulawang, selatan markas BP. Yo, bakalan Bulawang kalau di markas BP, selatan markas BP. Positif ya, positif. Ini jaraknya sekitar berapa ya? 30 meter paling. Audio Power of Markas featuring Dipantau.